Kedinti bi berjam mesin solah, Mas. Apa anu? Dodakan Panji apa? Panji. Panji Sukerare. Panji Sukerare ya. Paranjak Panji Ketawa. Ini tak kalah saingnya juga ini, tukang rias. Kalau nggak salah dari Jakarta ini, saudara-saudara. Jakarta. Nah, ini juga dari India ini, kelihatan dari India. Oh, Mbak tukang rias. Sini. Dia mau milu. Ini alat-alat riasnya memang banyak ini. Channel. Nih, lihat teman-teman ini, gadis Sasak semua cantik-cantik. Thank you, thank you. Bukan hanya di Jakarta yang cantik-cantik, di Lombok pun Sasak ini cantik-cantik semua. Ini mesti anda punggu ni, anak mesti nangis. Sengker nangis anak. Semamo ne maq boyaq anu. Semamo lalu ndeq kaq ngonong segare, mulai gere-gere. Bejajah mandi mati menak ngonong. Engkaq iya lasing. Dadah. Say hi dulu, say hi. Wah, due ni jaq, ya, andang tejap ni. Ini mbak jandanya sudah jadi nih, saudara-saudara. Cari jodoh. Cari jodoh di atas jaran pungguq katanya. Burung belambung. Au, mulai ketelas. Ke, pira matae, ke? Ya. Susah si papan saq moto ya. YouTube itu lagi kira sih itu mengeriku. Ndeq iya, anu. Pusing aku papan. Ini apa fotonya? Ya, coba diteliti, saudara-saudara ini. Tukang riasnya jauh dari India kalau nggak salah. Memang ya, sampai jauh-jauh datang ke Lombok untuk ngerias anak-anak yang jadi peraja. Nih, kelihatannya udah jadi nih satu. Belum dirias. Mau naik kuda. Ndak kalah tukang riasnya ini. Ndak kalah. Bukan hanya Igun yang pandai di Jakarta, di Lombok, Sasak pun banyak yang pandai. Juga tukang rias itu janda. Oh iya. Janda. Dengan ini si Lui dengan Balut-balut, Mak. Apa? Mau naik kuda, ke? Cantik. Naik kuda sama ibu ya. Ini. Oh, orang doang. Ah, kan pas dia dengar, oh, ni, ni, terus. Ndeq. Oh, Mbak, tukang riasnya diperkenalkan namanya, Mbak. Nama tukang riasnya nanti siapa tahu ada yang ini. Oh, fokus lagi, fokus ini, saudara-saudara. Oh, Mbak Endang, Mbak Endang. Thank you, Mbak Endang. Ada yang minat, silakan. Iya, iya. Nanti saya promosikan ya, Mbak, ya. Memang, kelihatannya memang pandai ini, cantik. Udah cantik orangnya, tambah cantik lagi nih. Ini mungkin tak asing lagi nih yang satu ini. Dia penari gendang beleq. Hah? Panji Sukerara. Panji Sukerara. Jangan, jangan, jangan. Ya, ya. Antusiasnya masyarakat Sukerara untuk dirias ini memang betul-betul mantap. Iya. Bunga mawar. Iya, ayana kan. Kemana di koper di nyocok. Salah, nang pancing. Eh, sabe anengan. Solah ruan. Solah maq umat pupur. Eh, saya aneh itu pupur. Eh, aneh. Untuk sekediq. Mama. Kesukaan bae. Enggak, anak kali lagi girang, kali itu kita nak tenda. Pernah milih. Oke, sampai sini dulu ya teman-teman. Tunggu kehadirannya di atas jaran. Ada sakit-sakit jalur. Ada kena ruan pun. Tunggu kehadiran si cewek-cewek manis cantik dari Lombok Sasak ini. Jadi praja, praja nine, disebut praja nine ya. Memang. Yang satu ini ya, teman-teman satu ini. Mantap. Oke, terima kasih. Jangan lupa ya, di-like, komen, subscribe sampai kosong.